Pooja Rawat. Today I want to show you a picture, and the name of this picture is Sati. You know that what is the meaning of Sati? Sati is called a woman. If a woman's husband it died, then the woman is also burned with her husband. So see, this process is called a Sati process, Sati Pratha. And in this picture you can see that they are burning a woman with her husband who is died, and they are trying to push her in the fire with these sticks, and they are trying to burn her forcefully. So this custom is called Sati custom, Sati Pratha. And do you know that in past uh, and in ancient time, people used this custom very often, very popularly, and they burn the woman with her husband. If her husband die, they burn the woman with him, and they think that this is a very good custom, and they worship that woman also, and they think that this is a Sati custom. And this painting is painted by Balthazar Solvin in 1813. This was one of the many picture of Sati painted by the European artist who came to India. The practice of Sati was seen as evidence of the barbarism of the East. मीन्स जब यूरोपियन लोग या ब्रिटिशर्स इंडिया में आए थे, तो उन्होंने देखा था कि इंडिया में बहुत सारे प्रैक्टिसेस या बहुत सारी प्रथाएं ऐसी हैं जो गलत हैं. सो सती प्रथा या सती प्रैक्टिस जो थी वो उन्हीं में से एक थी, एंड जो कि गलत थी. एंड इसके अलावा भी इन एंशिएंट टाइम वुमेन वर फेसिंग लॉट्स ऑफ problems in the society, and lots of other problems there were for the women, like they are not eligible for the education. मतलब जो उनके पेरेंट्स होते थे वो उनको पढ़ने के लिए स्कूल नहीं भेजते थे, एंड उनको घर पे ही काम करने के लिए रखा जाता था. मीन्स ये समझा जाता था कि लेडीज़ जो है, जो वुमेन हैं, जो गर्ल्स हैं, उनको गर्ल्स एजुकेशन को ज़्यादा बढ़ावा नहीं दिया जाता था. तो एंशिएंट टाइम में ये सब प्रॉब्लम्स जो थी वो गर्ल्स की को बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती थी. एंड दिस इज़ द टॉपिक ऑफ आवर चैप्टर. आज हम यही चैप्टर पढ़ेंगे. दिस इज द टॉपिक ऑफ आवर चैप्टर दैट, एंड द नेम ऑफ द चैप्टर इज वुमेन, कास्ट एंड रिफॉर्म. यानी कि वुमेन्स, दिस इज द 9th चैप्टर ऑफ हिस्ट्री. वुमेन के बारे में हम पढ़ेंगे कि व्हाट वाज द कंडीशन ऑफ द वुमेन इन पास्ट, एंड हाउ द कास्ट डिवाइडेड एंड हु रिफॉर्म दैम. मतलब ये सब जो गलत प्रथाएं थी, गलत जो कस्टम्स थे, गलत प्रैक्टिसेस थी, इन सबको रिफॉर्म किसने किया, चेंज किसने किया, ये हमारा बेसिकली चैप्टर होगा. इसी के बारे में हम पढ़ेंगे, वुमेन, कास्ट एंड रिफॉर्म. हैव यू ever thought to how children lived about 200 years ago? Nowadays, most girls from middle class families go to school and often study with boys. On growing up, many of them go to college and universities and take up job after that. मीन्स ये हम सब के लिए बहुत ही नॉर्मल है दैट वुमेन गो टू स्कूल एंड दे ऑल्सो डू जॉब्स एंड दे कैन मूव इन सोसाइटी फ्रीली. बट इन द पास्ट, मतलब 100 years ago, ये एक नॉर्मल चीज़ नहीं थी. दे हैव टू बी एडल्ट बिफोर दे आर लीगली मैरिड. इस टाइम तो वुमेन्स को एडल्ट यानी 18 साल का होना पड़ता है, तभी उनकी शादी होती है. एंड अकॉर्डिंग टू लॉ दे कैन मैरी एनी वन दे लाइक. ये सब हमारी सोसाइटी में अभी होता है. मीन्स गर्ल्स स्कूल जा सकती हैं, एंड दे हैव टू बी एडल्ट बिफोर दे आर लीगली मैरिड, एंड अकॉर्डिंग टू लॉ दे कैन मैरी एनी वन दे लाइक एंड फ्रॉम एनी कास्ट एंड कम्युनिटी. एंड विडो कैन री मैरी टू, यानी कि जो विडो वुमेन्स है वो दोबारा से शादी कर सकती हैं. एंड ऑल वुमेन लाइक ऑल मैन कैन वोट and stand for elections. Or, of course, these rights are not actually enjoyed by all. Poor people have little or no access to education, and in many families, women cannot choose their husbands. तो अभी भी ये सब राइट्स जो है वुमेन्स को हर जगह तो नहीं मिले, बट ये हमारे राइट्स हैं. हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ये राइट्स वुमेन्स को दिए गए हैं. 200 years ago, things were very difficult and very different. Most children were married off at an early age. Both Hindu and Muslims men could marry more than one wife.
उस टाइम ये रूल था कि हिंदू और मुस्लिम मेंस ज़्यादा शादियां कर सकते थे। मेंस, ओनली मेंस, नॉट वुमेन्स। मेंस जो है एक से ज़्यादा वाइफ रख सकते थे। एंड इन सम पार्ट ऑफ द कंट्री विडोज वर प्रेज्ड इफ दे चोज death by burning themselves on the funeral prayer of their husband. विडोज को बहुत ही प्रेज्ड किया जाता था या उनको बहुत ही अच्छा समझा जाता था इफ़ दे चूज डेथ बाय बर्निंग देमसेल्फ ऑन द फ्यूनरल प्रेयर ऑफ देयर हस्बैंड। यानी कि जब उसके हस्बैंड की डेथ होती थी उसे बर्न किया जाता था हस्बैंड की बॉडी को, तो उसके साथ अगर वुमेन भी खुद को जलाना चूज़ करती थी तो उसको बहुत ही प्रेज्ड या उसे बहुत ही अच्छा समझा जाता था। वुमेन हु डाइड इन दिस मैनर वेदर विलिंगली और अदरवाइज वर कॉल्ड सती। चाहे वो अपनी मर्जी से जले या उसको सोसाइटी फोर्सफुली जलाए, उसको सती प्रथा कहा जाता था। एंड इसको बहुत ही अच्छा उस टाइम में समझा जाता था। मीनिंग वर्चुअस वुमेन, सती मीन्स वर्चुअस वुमेन, बहुत ही अच्छी वुमेन जो हो उसे वर्चुअस वुमेन। वुमेन्स राइट टू प्रॉपर्टी वर ऑल्सो रिस्ट्रिक्टेड, मीन्स कोई भी वुमेन प्रॉपर्टी नहीं रख सकती थी, उनको प्रॉपर्टी का कोई भी राइट नहीं रहता था। बिसाइड मोस्ट वुमेन हैड वर्चुअली नो एक्सेस टू एजुकेशन, किसी भी वुमेन को एजुकेशन की एक्सेस नहीं थी। इन मैनी पार्ट्स ऑफ द कंट्री पीपल बिलीव दैट इफ अ वुमेन वॉज एजुकेटेड शी वुड बिकम अ विडो। उनका मानना था कि अगर एक औरत पढ़ी लिखी होगी तो वो विडो बन जाएगी। यानी कि ये सब उस टाइम के लोगों की सोच थी, मतलब पुराने ज़माने के लोगों की सोच थी। दिस वॉज द थिंकिंग ऑफ द एंशिएंट पीपल that if we will educate our girls then she will become a widow after marriage. So difference between men and women were not the only ones in society. In most regions people were divided along lines of caste. सिर्फ मैन और वुमेन का ही डिफरेंस नहीं था, कास्ट के बेस पे भी वुमेन्स को डिवाइड किया गया था। Brahmins and Kshatriyas considered themselves as upper caste, and others such as traders and moneylenders, often referred to as Vaishyas, were placed after them. Then came peasants and artisans such as weavers and potters, referred to as Shudras. At the lowest rung were those who labored to keep cities and villages clean and work at jobs that upper caste considered polluting. That is, it could lead to the loss of caste status. The upper caste also treated many of these groups at the bottom as untouchable. Means untouchable, जो bottom caste होती थी उनको untouchable मान जाता था। Means इन्हें कोई touch नहीं करेगा upper caste के लोग. If they touch them, then their caste will be destroyed and they have to take bath again. They were not allowed to enter temples, draw water from the wells used by the upper caste, or bath in ponds where upper caste bathed. They were seen as inferior human beings. Over the 19th and 20th century, many of these norms and perceptions slowly changed. Let us see how this happened. But 19th and 20th century में ये सब perceptions जो थे वो slowly change होने शुरू हुए। अब हम आगे के लेसन में यही पढ़ेंगे कि how these perceptions were changed and who changed those perceptions for the society. Working towards changes. From the early 19th century, we find debate and discussion about social custom and practice taking on a new character. One important reason for this was the development of new form of communication. For the first times, books, paper, newspaper, magazines, leaflets, and pamphlets were printed. These were far cheaper and far more accessible than the manuscripts that you have read about in class 7th. मीन्स 19th और 20th सेंचुरी में ये सब रिफॉर्म्स क्यों हुए? इसका वन सबसे इम्पोर्टेंट रीज़न था प्रिंटिंग। मीन्स उस टाइम लोगों को बुक्स, न्यूज़पेपर, मैगजीन्स ये सब बहुत ही चीप प्राइजेज में मिलने लग गई थी और सोसाइटी में कोई भी अच्छी बात होती थी तो वो तुरंत छपकर लोगों तक पहुंच जाती थी, प्रिंट होकर लोगों के हाथ में पहुंच जाती थी। एंड दीज थिंग्स वर वेरी चीप इन कंपैरिजन ऑफ मनुस्क्रिप्ट। मनुस्क्रिप्ट के बारे में आपने पढ़ा था क्लास 7th में, ताड़ पत्र पे, ताम्र पत्र पे या मिट्टी के पत्र पे जो लिखा जाता था मनुस्क्रिप्ट कहते थे। जब पेपर जब नहीं बना था, पेपर की रिसर्च नहीं हुई थी तो उससे पहले मनुस्क्रिप्ट पे प्रिंट होते थे।
जो कि हाथ से लिखे होते थे, बट जब प्रिंटिंग मशीन आई तो दे स्टार्टेड प्रिंटिंग ऑन पेपर, एंड दे कैन द प्रिंटिंग एंड द पेपर बिकम्स वेरी चीप फॉर द पीपल, एंड they can read a newspaper also and magazines, and if anything happen in society, it came in their hand very easily, and they read it and they can follow the changes of the society. Therefore, ordinary people could read these, and many of them could also write and express their idea in their own languages. All kind of issue, social, political, economic, and religious, could now be debated and discussed by men, and sometimes by women as well. In the new cities, the discussion could reach out of a wider public and could become linked to movements for social changes. These debates are often initiated by Indian reformers and reforms group. अब जो changes आए, जो इन्होंने debates करी, वो कोई ना कोई तो उन changes को लेके आया होगा society में. तो वो ग्रुप थे, उनमें से वन सच रिफॉर्मर्स वाज राजा राम मोहन राय. 1772 से लेके 1833 तक ये रहे. ही फाउंडेड अ रिफॉर्म एसोसिएशन नोन एज द ब्रह्मो सभा, लेटर नोन ब्रह्मो समाज. उन्होंने एक ब्रह्मो सभा, एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई, एक एसोसिएशन बनाई, जिसको बाद में ब्रह्मो समाज भी कहा गया कलकत्ता में. पीपल सच एज Ram Mohan Roy are described as reformers because they felt that changes were necessary in society and unjust practice needed to be done away with. They thought that the best way to ensure such changes was by persuading people to give up old practices and adopt a new way of life. तो राजा राम मोहन राय का मानना था कि पुराने कस्टम्स को सोसाइटी से हटा देना चाहिए और नई कस्टम्स जो है सोसाइटी में लानी चाहिए, जो कि सोसाइटी के लिए अच्छे हों, और वी शुड अडॉप्ट अ न्यू वे ऑफ लाइफ. दिस राजा राम मोहन राय पेंटेड बाय रेम्ब्रांडिट पेल. ये राजा राम मोहन राय की पेंटिंग है. ये है राजा राम मोहन राय. यू कैन सी दैट, who reform our society and bring many changes for the women and for the other people, for the caste system also, changing the lives of widow. Ram Mohan Rai was particularly moved by the problems widow faced in their lives. He began a campaign against the practice of sati. उन्होंने एक कैंपेन बनाने शुरू करे सती प्रथा के अगेंस्ट. राम मोहन रॉय was well versed in Sanskrit, Persian, and several other Indian and European languages. Ram Mohan Roy was well versed in Sanskrit, Persian, and several other Indian and European languages. He tried to show through his writing that the practice of widow burning had no sanctions in ancient text. तो उन्हें संस्कृत की अच्छी नॉलेज थी, एंड he used his knowledge to remove the sati practice from the society, and from the ancient text he tried to convey the people that the widow burning had no sanction in ancient text. By the early He tried to show through his writing that the practice of widow burning had no sanctions in ancient texts by the early 19th century. As you have read in chapter 7, many British officials had also begun to criticize Indian traditions and customs. आपने 7th क्लास में पढ़ा था कि बहुत सारे ब्रिटिशर्स ने भी इंडियन ट्रेडिशंस को और कस्टम को क्रिटिसाइज किया था. They were therefore more than willing to listen to Ram Mohan, who was reputed to be learned man. In 1829 सती was banned. और उसके बाद 1829 में सती प्रथा जो है वो बैंड हो गई, टोटली ख़त्म कर दी गई, उसको बैन कर दिया गया. The strategy adopted by Ram Mohan was used by later reformers as well. राजा राम मोहन राय ने जो स्ट्रेटजी जो यूज़ की वो थी कि हमारे पुराने एंशिएंट टेक्स्ट को, हमारे स्क्रिप्चर को, हमारे रिलीजियस टेक्स्ट को उन्होंने यूज़ किया, और उन्होंने कहा कि उनमें कहीं भी ये नहीं लिखा हुआ है कि किसी वुमेन को उसके हस्बैंड के साथ जला देना चाहिए जब उसकी डेथ हो. तो इस तरह से ये जो कस्टम था वो सोसाइटी से हट गया. एंड वेन एवर दे विश्ड टू चैलेंज अ प्रैक्टिस दैट सीम्ड हार्मफुल, दे ट्राइड टू फाइंड अ वर्ड्स ऑफ सेंटेंस इन द एंशिएंट सेक्रेड टेक्स्ट दैट सपोर्टेड देयर पॉइंट ऑफ व्यू.
They then suggested that the practice at existed at present was against early tradition. Hook swinging festival. This is a festival, hook swinging festival. In this popular festival, devotees underwent a peculiar form of suffering as part of ritual worship. With hook pressed through their skin, they swung themselves on a wheel. In the early 19th century, when European officials began criticizing Indian customs and rituals as barbaric, this was one of the rituals that came under attack. ये भी एक फेस्टिवल था जिसमें कि स्किन पे ये हुक बांधकर और उसको स्विंग करना पड़ता था, तो ये कस्टम भी बाद में सोसाइटी से हटा दिया गया. We first tie them down to the pill. Ram Mohan Rai published many pamphlets to spread his ideas. Some of these were written as a dialogue between the advocate and critics of a traditional practice. Here is one such dialogue on Sati. Advocate of Sati. Women are by nature of inferior understanding, without resolutions, unworthy of trust. Many of them, on the death of their husband, became desirous of accompanying them. But to remove every chance of their trying to escape from the blazing fire, in burning them, we first tie them down to the pile. Opponent of Sati. When did we even afford them a fair opportunity of exhibiting their natural capacity? How then can you accuse them of want to understanding if after instruction in knowledge and wisdom a person cannot comprehend or retain what has been taught him? We may consider him as deficient, but if you do not educate women, how can you see them as inferior? तो दीज वर द पॉइंट्स ऑफ राजा राम मोहन राय जो उन्होंने सोसाइटी के सामने रखे अगेंस्ट द सती. फॉर इंस्टेंस, वन ऑफ द मोस्ट फेमस रिफॉर्मर्स ईश्वर चंद्र विद्यासागर. दिस इज द पिक्चर ऑफ ईश्वर चंद्र विद्यासागर. ही इज ऑल्सो अ वेरी फेमस रिफॉर्मर. यूज द एंशियंट टेक्स्ट टू सजेस्ट दैट विडो कुड रीमैरी. टेक्स्ट का यूज़ किया और लोगों को ये सजेस्ट किया कि विडोज कुड रीमैरी, विडोज दोबारा शादी कर सकती हैं. हिज सजेशन वाज अडॉप्टेड बाय ब्रिटिश ऑफिशियल्स एंड अ लॉ was passed in 1856 permitting widows remarriage. Those who were against the remarriage of widow opposed Vidyasagar and even boycotted him. By the second half of the 19th century, the movement in favor of widow remarriage spread to other parts of the country in the Telugu-speaking areas of the Madras Presidency. Veerasalingam Pantulu formed an association for widow remarriage. Around the same time, young intellectuals and reformers in Bombay placed themselves to working for the same causes in the north. Swami Dayanand Saraswati, who founded the reformers associations called Arya Samaj, also supported widow remarriage. तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने अपना एक नया एसोसिएशन बनाया जिसका नाम उन्होंने आर्य समाज रखा, जो सपोर्ट करता था विडो रीमैरिज को. Yet the number of widow who actually remarried remained low, and those who married were not easily accepted in society, and conservative groups continue to oppose the new law. Girls began going to school. This is the picture of Ishwar Chandra Vidyasagar. Girls began going to school. Many of the reformers felt that education for girls was necessary in order to improve the condition of women. Vidyasagar in Calcutta and many other reformers in Bombay set up schools for girls. तो इन सब ने गर्ल्स के लिए स्कूल सेटअप करे. एंड व्हेन द फर्स्ट स्कूल वर ओपन इन द मिड 19th century, many people were afraid of them. They feared that school would take girls away from homes, prevent them from doing their domestic duties. Moreover, girls had to travel through public places in order to reach school, and many people feel that this would have a corrupting influence on them.
मीन्स वो ना मानना था कि वुमेन को पब्लिक प्लेसेस में बिल्कुल नहीं जाना चाहिए और स्कूल जाने के लिए उन्हें दे हैव टू गो फ्रॉम द पब्लिक प्लेसेस एंड दिस इज़ नॉट अ गुड थिंग फॉर द गर्ल्स. They feel that girls should stay away from public places, and therefore throughout the 19th century most educated women were taught at home by liberal father or husbands. तो जो रिच फैमिलीज थी वो तो अपने वुमेन्स को घर में पढ़ा लेती थी, बट समटाइम्स वुमेन टॉट देमसेल्व्स. डू यू रिमेंबर व्हाट यू रीड अबाउट रसुंदरी देवी इन योर बुक सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ लास्ट ईयर? शी वॉज वन ऑफ दोज हु सीक्रेटली लर्न टू रीड एंड राइट इन द फ्लिकरिंग लाइट ऑफ कैंडल्स एट नाइट. तो कुछ वुमेन्स ने खुद ही पढ़ना सीखा, जिनमें से ये रसुंदरी देवी भी एक हैं, जिन्होंने चुप चुप के रात को घर में कैंडल की लाइट में पढ़ना सीखा. एंड इन द लेटर पार्ट ऑफ द कंट्री In the later part of the century, school for girls were established by the Arya Samaj in Punjab and Jyoti Rao Phule in Maharashtra. तो इनमें आर्य समाज और ज्योतिराव फुले का और ईश्वर चंद्र विद्यासागर का रोल बहुत इम्पोर्टेंट है फॉर द गर्ल्स एजुकेशन. In aristocratic Muslim households in northern India, women learned to read the Quran in Arabic. They were taught by women who came home to teach. Such reformers, such as Mumtaz Ali, reinterpreted verse from the Quran to argue for women's education. The first Urdu novels began to written from the late 19th century. Amongst other things, these were meant to encourage women to read about religions and domestic management in a language they could understand. वुमेन राइट्स अबाउट वुमेन. जब वुमेन्स ने पढ़ना लिखना सीखा तो उन्होंने वुमेन की कंडीशन के बारे में लिखना भी स्टार्ट किया. वुमेन राइट्स अबाउट वुमेन. फ्रॉम द अर्ली 19th century, Muslim women like the Begum Bhopal played a notable role in promoting education among women. They founded a primary school for girls at Aligarh. Another remarkable woman began Ruqayya Sekhawat Hussain started school for Muslim girls in Patna and Calcutta. She was a fearless critic of conservative ideas, arguing that religious leaders of every faith accorded an inferior place to women. By the 1880s, Indian women began to enter universities. Some of them trained to be doctors, some of become teachers. Many women began to write and publish their critical views on the place of women in society. Tarabai Shinde, a woman educated at home at Pune, published a book, Stri Purush Tulna, a comparison between women and men, criticizing the social differences between men and women. Pandita Ramabai, a great scholar of Sanskrit, felt that Hinduism was oppressive towards women and wrote a book about the miserable lives of upper caste Hindu women. He founded a widow home at Pune to provide shelter to widows who had been treated badly by their husbands' relatives. There, here women were trained so that they could support themselves economically. Needless to say, all these more than alarmed the Orthodox. For instance, many Hindu nationalists felt that Hindu women were adopting Western ways and that this would corrupt Hindu culture and erode family values. Orthodox Muslims were also worried about the impact of these changes. As you can see, by the end of the 19th century, women themselves were actively working for reforms. They wrote books, edited magazines, founded schools and training centers, and set up women associations. From the early 20th century, they formed political pressure groups to push through laws for female suffrage, the right of vote, the better health care and education for women. Some of them joined various kinds of nationalist and socialist movements from the 1920s. In the 20th century, leaders such as Jawaharlal Nehru and Subhash Chandra Bose lent their support to demands for greater equality and freedom for women. Nationalist leaders promised that there will be full suffrage for all men and women after independence. However, till then, they asked women to concentrate on the anti-British struggle.